Good morning ñan aolep. Jouj im jutak ippān doon laertok im riiti Jerbal 2 jebta. Jerbal 2 jebta ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien kōto ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko rourur, rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Elōñ ri Ju raar jokwe ilo Jerusalem, armej rein ri jar im raar itok jān aelōñ otemjej ilaḷ in. Ke rej roñjake ainikien in, raar kobatok ippān doon ilo juon jar eḷap. Raar ḷọk jān aer otemjej, kōnke kajjojo iaer ej roñ aer kōnnaan kōn kajin eo an make. Ke rej ḷọk jān aer im bwilōñ raar ba, ḷōṃarein rej kōnono ilo wāween in, aolepeer rej ri Galili. Ebajjeet ke kōj otemjej jej roñ aer kōnnaan ilo kajin ko ad kajjojo? Jet iaad raar itok jān Partia, Media im Elam, jān Masedonia im Kapadosia, jān Pontus, jān Ijipt im āne ko ilo Libia iturin Sairin im jet iaad jān Rom. Ri Ju ro im barāinwōt ri aelōñ ko, ro eṃōj aer oktak ñan kabuñ an ri Ju, im jet iaad jān Krit im Arabia, ak eñin eṃōj ad wōj jiṃor roñ ilo kajin ko ad kajjojo kōn men ko reḷḷap Anij ear kōṃṃani. Kōn aer bwilōñ im pok, eitok wōt bwe er wōj en kajjitōkin doon im ba, ta meḷeḷein men in? Ak jet rej kajjirere kake er im ba, ḷōṃarein rekadik. Innām Piter ear jutak ippān ri jilit ro 11 im ear kọḷap ainikien im kōnono ñan armej ro im ba, ri Ju ro ṃōttam, im koṃ otemjej ro rej jokwe ilo Jerusalem, koṃwin roñjake eō im kōḷmānḷọkjeṇ kōn men ko inaaj ba. Ḷōṃaro rej jab kadik āinwōt ami ḷōmṇak, ak ej kab 9 awa ilo jibboñ. Ak eñin men eo ri kanaan Joel ear kanaan kake, Anij ej ba, eñin men eo inaaj kōṃṃane ilo raan ko āliktata. Inaaj lutōk aō Jetōb ioon armej otemjej. Nejimi ṃaan im kōrā renaaj kwaḷọk naan ko aō. Lukkuun ro ami renaaj lo pijen ko, im ḷōḷḷap ro ami renaaj ettōṇak ettōṇak ko. Aet meñe ro aō rej ṃaan im kōrā, inaaj leḷọk ñan er aō Jetōb ilo raan ko, im renaaj kwaḷọk naan ko aō. Inaaj kōṃṃan menin bwilōñ ko ilo mejatoto, im men ko rekabwilōñlōñ ioon laḷ. Enaaj wōr bōtōktōk im kijeek, im baat ko ruj. Aḷ enaaj marok, im allōñ enaaj būrōrō āinwōt bōtōktōk. Ṃokta jān an itok raan eo an Irooj, raan eo eḷap im aiboojoj, innām ro otemjej renaaj kūr ilo etan Irooj renaaj mour. Koṃ ri Israel, koṃwin roñjake naan kein. Jisōs ri Nazaret ear juon armej eo jerbal eo an ekwōjarjar, ear im bwilōñ im jerbal ko reḷḷap im kakōḷḷe ko Anij ear kōṃṃani ilo Jisōs. Koṃ kanooj jeḷā men in bwe ear waḷọk ibwiljimi. Ilo ankilaan im jeḷāḷọkjeṇ an Anij, eṃōj an kar kāālōt bwe Jisōs ilo peimi im koṃ ar ṃōṇe. Ilo ami kōtḷọk bwe ro ri jerọwiwi ren dilaiki ñan ilo debwāāl. Ak Anij ear kajerkakpeje jān mej im ear jeḷate jān eñtaan ko an mej, bwe mej ejjab maroñ in dāpije. Āinwōt Devid ear ba kōn e, iar lo Irooj iṃaō iien otemjej, bwe ej pād iānbwijmaroñū bwe in. Kōn men in, būruō eṃōṇōṇō in kōn naan ko aō reobrak kōn lañlōñ, im ña meñe juon raan inaaj mej, inaaj mour ilo kōjatdikdik. Bwe kwōjāmin likūt aō ilo āne in ri mej, ilo kwe etiljek en kwaar kwaḷọk naan im kwōnaaj kobrak eō kōn lañlōñ kōn aṃ pād ippa. Koṃ ro jeiū im jatū, In kōnnaan koṃ ilo alikkar kōn jemed Devid, ear mej ilo kallib im lōb eo elōbōn ej pād ippād ñan rainin. Ear juon ri kanaan im ejeḷā kalliṃur an Anij ñan e. Anij ear kapen an kalliṃur bwe enaaj kairooj juon iaan ro bwijin Devid bwe en āinwōt e. Devid ear kile wōt men eo innām ear kōnnaan kōn jerkakpeje an Messaia eo. Ke ear ba, Anij ear jab joḷọke ilo ānen ro ri mej, ānbwinnin ear jab loḷọk kōt. Anij ear kōjerkakpejeik Jisōs jān mej, im kōm otemjej kōmij ri kaṃool kōn men in. Eṃōj kotak lōñtake Jisōs ñan iọnbwijmaroñ in Anij im ear bōk Jetōb Kwōjarjar jān Jemān āinwōt an kar kalliṃur kake. Im ear letok ñan kōm men in kōmij loe im roñjake kiiō. Devid make ear jab weaakḷọk ñan lañ, ak ear ba, Irooj ear ba ñan ad Irooj, kwōn jijet iọnbwijmaroñū, ṃae iien eo inaaj likūt ro rej kōjdate eok bwe ren eran neeṃ. Kiiō ri Israel otemjej rekanooj jeḷā bwe Jisōs in eo koṃ ar liaiki ñan ilo debwāāl, Anij ear kōṃṃan bwe en Irooj im Messaia. Ke armej ro rej roñ men in, elel būrueir im raar ba ñan Piter im ri jilōt ro jet, Ro jeim im jatim, ta eo kōmin kōṃṃane? Piter ej ba ñan er, Koṃwin ukeḷọk jān jerọwiwi ko ami, kajjojo iaami im peptaij ilo etan Jisōs Kraist bwe en jeorḷọk jerọwiwi ko ami, im koṃ naaj bōk menin letok an Anij eo Jetōb Kwōjarjar. Bwe Anij ej kalliṃur ñan koṃ im ñan ro nejimi, im ñan ro otemjej rej rọọltok, ro otemjej Irooj ad Anij ej kūr er ñan ippān. Piter ear karoñ er kōn elōñ naan im akweḷap im ba, Koṃwin lọmọọren koṃ make jān kaje eo enaaj itok ñan armej rein rejerọwiwi. Elōñ iaer raar tōmak naan ko an im peptaij. Enañin 3,000 raar kobaḷọk ippāer ñan raan eo. Raar niknik ilo aer katak ippān ri jilōt ro im bōk kuṇaer ilo mour in rādik doon, im raar koba ippān doon ilo iien ṃōñā im ilo iien jar. Elōñ menin bwilōñ im kabwilōñlōñ ri jilōt ro raar kōṃṃani, ko rekōṃṃan an armej otemjej bwilōñ. Ro rej tōmak raar wōnṃaanḷọk wōt ilo mour in rādik doon, im raar ajeji men ko ṃweier ñan doon. Raar wiakake bwidej ko aer im men ko ṃweier im ajeji ṃani ko ñan doon, ekkar ñan joñan eo juon armej ej aikuji. Raan otemjej raar koba ippān doon ilo tempeḷ, im raar koba im ṃōñā ippān doon ilo ṃōko ṃweer. Raar ṃōñā ilo aer ṃōṇōṇō im ettā bōro, im nōbar Anij, im ebuñ būruon armej otemjej kake er. Im raan otemjej er rej bōk lọmọọr. Amen. Amen. Kaṃṃoolol im kautiej Anij eo kwōpād ie. Koṃṃool Irooj kōn juon raan eṃṃan, koṃṃool kōn juon jibboñ Irooj. Thank you for giving us the air that we breathe in and out, Lord. We just want to give you glory. Before we come and praise and pray, Lord, we just want to ask that you forgive us of sins and unknown sins, Lord. Forgive those that have sinned against us. Forgive those that don't know that they've sinned against us, Lord. Pray that, Lord, you continue to use us, be with us. Oh, Lord, we give you glory. You are Lord of Lords, King of Kings. And we thank you because you are the only God that we serve. You are the only God that we worship. You are the only God that makes the possible and impossible, Lord. And we just want to give you thanks for today. We want to give you thanks for what you do and what you've done, Lord. Thank you for waking us up from our sleep. We thank you for our kids. We thank you for our family, Lord. We thank you for the leadership in this church, Lord. We thank you for Dr. Morocco, Pastor Colleen. We thank you for Pastor Dawson and Pastor Betty. We thank you for Pastor Josh and Pastor Shannon. We thank you for Pastor Yoshi and Minister Narendra, Lord. We thank you for the leadership. We thank you for our rūkakis. We thank you for our deacons. We thank you for the congregation that you've blessed, Lord. We thank you for Springdale, Lord. And we just want to thank you before we do anything. And Lord, we give you glory, Lord. Jerkakōn ṃadṃōd, jitōñ rear, relik, eañ, rak, bwe Anij en kōtḷọk armej ro an, kings. Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Rein rikaki Neba, kwōmaroñ ke tōl kōj ilo ad jar itōn North, south, east, and west. Jouj im jitōñḷọk peid ñan north. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj am Anij im nōbar eok ilo jibboñ in rainin. Koṃṃool bwe kwōj rainin, inne, rainin im indeeo, Anij eo jinoin im jeṃḷọkin, Anij eo ej Alpha im Omega, eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ, lọjet im armej im men otemjej. Kōmij itok iṃaan mejaṃ im nōbar eok im kautiej eok ilo jibboñ in rainin. Ilo am jitōñḷọk north im tōmak kōn rein jeim im jatim Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn ṃadṃōd in Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōnaaj bōktok an armej ñan lọmọọr. Kōmij kūr ñan eok ilo jibboñ in rainin im akweḷap bwe Irooj Jisōs kwōn karōḷọk armej rein, armej rein aṃ rej pād ilo lokjak, rej pād ilo aer kappok uwaak. Aolep rein jeim im jatim im nukum, kōmij cry out kake er im kōmij sow seed kake er Irooj Jisōs bwe kwōnaaj bōktok er juon raan, juon iien juon raan Irooj Jisōs renaaj rōḷọk jān aolepen kōṃakoko kein rej lokjak kaki Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ren ṃōk kōn aolepen ta kein rej kōṃṃani im rej jab jān kwe Irooj Jisōs. Ilo am jitōñḷọk north Irooj Jisōs, karōḷọk north, bōktok armej rein aṃ, rein im raar jerbal ñan eok im rej bar eḷḷọk jān eok Irooj Jisōs. Kwōnaaj bar kōjepḷaaktok er ñan lọmọọr. Irooj Jisōs, ilo jibboñ in rainin kōmij jitōñḷọk south Irooj Jisōs im barāinwōt tōmak kōn south, tōmak kōn aolep brother im sister rein am Irooj Jisōs im rej kappok uwaak ñan mour kein aer bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ñan er, kwōnaaj kwaḷọk iaḷ eo ejiṃwe ñan er. Kōṃṃan bwe ren ṃōḷañḷọñ im ren ṃōk kōn ta kein rej imminene kaki im rej dāpiji ilo mour kein aer im rej lokjak kaki im rej jab jān kwe Irooj Jisōs. Ña ij lewōj im kọọle aolepen mour, mour in pālele waan, mour in kadek im bōk men kein rekajoor, mour in gamble, mour in jekkar Irooj, mour ko me rej jab jān kwe. Ña ij jar im claim-i, kōmij jitōñwōj south Irooj Jisōs bwe kwōn bōktok an armej ñan lọmọọr. Bōktok er Irooj Jisōs, kwōnaaj bōktok jiroñ likao, aolep ri-ṃan ded rein Irooj Jisōs im rej jakoḷọk ilo marok, kwōnaaj bōktok er ñan meram eo aṃ. Aolep ro me raar bar eḷḷọk jān jerbal in aṃ Irooj Jisōs, kwōnaaj bar kōjepḷaaktok er. Irooj Jisōs, kōmij jitōñwōj east Irooj Jisōs. Tōmak kōn armej rein ilo east, bōktok er. Bōktok er Irooj Jisōs ñan lọmọọr. Kōmij jar bwe aolepen team in ilo east side, rūkaki Wellington im kōrā in rūkaki Neilep ilo aerro jerbal ilo east Irooj Jisōs. Kwōnaaj karōḷọk armej rein Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr. Meñe renaaj kapen būrueir ak Irooj Jisōs ejjeḷọk men epen ñan eok. Kwōnaaj jino aṃ bōktok armej rein, bōkḷọk er jān aolep imminene ko rej imminene kaki, kōṃṃan bwe ren barāinwōt ṃōk kōn ta kein rej imminene kaki. Irooj Jisōs, bōktok ajri rein nejiṃ, ri-ṃan ded rein nejiṃ, im rej jakoḷọk ilo aer bōk men kein rekajoor, rej ṃad ilo wūjwaan ko an mour in. Irooj Jisōs, karōḷọk er, Irooj Jisōs, ro im raar bar jerbal ñan eok im eḷḷọk jān eok Irooj Jisōs, kwōnaaj kōjepḷaaktok er. Kōmij jar bwe east enaaj itok ñan lọmọọr, kwōnaaj lọmọọren er Irooj Jisōs. Irooj Jisōs, kōmij jitōñwōj west Irooj Jisōs, kōmij tōmak kōn armej rein nukum kab jeram im ṃōttam. Rein im rej jebwābwe ilo mour in, rein rej ṃad ilo wūjwaan an mour in Irooj Jisōs. Rein rej kappok uwaak, rein rej lokjak, rein rej abuse, Irooj Jisōs kwōnaaj karōḷọk er. Kōmij jar bwe ro otemjej rej pād ilo kapijuknen ko im ej pen aer itok ñan jikin jar, ej pen aer rōḷọk ñan tok im roñjake naan eo aṃ. Bwe Irooj Anij kwōnaaj kōṃṃan rōḷọk ilo er. Kwōnaaj kapidodoik ta eo epen ilo būrueir. Kōṃṃan bwe ilo aṃ visit er kwōnaaj kōṃṃan bwe būrueir en ṃōṇōṇō in roñjake naan eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, lewōj west Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn armej rein im barāinwōt team in ilo west. Ilo aer ilọk im tōpar armej ro, kwōnaaj letok armej. Kōmij jar kōn ṃadṃōd Irooj Jisōs. Aolep ine kein kōmij katōki kajjojo wiik im tōmak kōn rein nukum, jeram, ṃōttam. Kwōnaaj letok ñan kōm Irooj Jisōs. Lewōj aolep brother, sister rein im rej pālele waan, rej kadek im bōk men kein rekajoor Irooj Jisōs. Bwe kwōnaaj karōḷọk er jān men kein rej lokjak kaki. Jetōb Kwōjarjar, lewōj west, lewōj Northwest Arkansas Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn aolep brother im sister, aolep rein nukum, jeram, ṃōttam, rein kōmij kea kake er Irooj Jisōs, bwe kwōnaaj karōḷọk er jān āinwōt lokjak kein aer. Kōṃṃan bwe armej rein aṃ ren itok ñan lọmọọr. Ren lo eok Irooj Jisōs. En wōr juon kōṇaan pukot turin mejaṃ. En wōr juon kōṇaan roñjake naan eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, ilo jibboñōn rainin kōmij kūr ñan eok kōn juon aṃ Anij bwe kwōn jouj im tūriaṃo kōn rein nukum. Bōktok er. Lewōj armej rein ilo site in an Eastwood Irooj Jisōs. Ri-Ṃajeḷ rein otemjej im rej jab jar im rej lokjak im rej pen aer itok ñan, ñe rej dāpij er jān aer itok im roñjake naan eo aṃ. Irooj, kwe wōt kwōmaroñ kōrōḷọk er ilo jibboñōn rainin. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ. Jerbal 2:1 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro rej tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Eoon 4 ej ba, er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Rikaki Mario, kwōmaroñ ke tōl kōj? Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok Anij Irooj ilo aṃ continue Anij jar Irooj kōn service kein am Anij. Ilo rainin ilo jọteen in Anij ilo am naaj kobatok Anij Irooj im bar nōbar eok im bar kautiej eok Anij Irooj. Eñin raan eo kōm ar kōjenolọke Anij bwe kōmin koba ippān doon Anij ilo Holy Ghost night Anij. Jọteen in Jetōb Kwōjarjar aṃ enaaj lotok kōm Anij. Kwōnaaj iṃwe armej rein aṃ Anij, kwōnaaj kobrak būruōm elōñ ro rej itok Anij kōn maro kwōle Anij Irooj bwe kwōnaaj kobrak kōm ilo jọteen in rainin. Kajjojo ministry ko rej involve ilo rainin Anij Irooj bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj tōl kōm Anij. Irooj kōmij aikuj Jetōb eo aṃ Anij, kōmij aikuj bwe kwōn tōl kōm Anij. Kōmij jab operate kōn kōṇaan ko an kanniōk ak Anij Jetōb eo aṃ en tōl kōm Anij. Eṃṃakūt ilo service kein an kōrā, eṃṃakūt ilo service kein an Aiji Young-Adult Anij, service kein an eṃṃaan Anij, eṃṃakūt ilo service kein am ilo Jabōt, ilo jibboñ, ilo raelep im ilo jota Anij. Aolepen service ko im rej kōṃṃani ilo King's Irooj ilo peḷaakin laḷ in Anij bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ enaaj eṃṃakūt Anij. Eḷaptata eṃṃakūt ilo naan eo aṃ Anij, ibwilōn ro im rej deliver naan eo aṃ Anij. Bwe kwōnaaj kobrak armej ro aṃ Anij ro im rej tune in ilo service kein am ilo jọteen in. Ilo kajjojo service ko Anij bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ enaaj kōṃakūt er Anij ijoko rej pād ie Anij. Ñe Jetōb eo aṃ ejjab pād ilo service kein am ejjeḷọk unin koba in am Anij. Eñin men eo kōmij aikuji Anij ej Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok im kobrak kōm Anij. Jetōb Kwōjarjar bōk iien in Anij Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Ṃool Anij. Amen. Jar kōn finance, 3 point million ilo Maui, Dallas finance, 30,000 ilo Springdale, 15,000 ilo Enid, not Enid, I'm sorry, Fayetteville, 30 ilo ñan FIC, 50 ñan Enid, innām goal ko an kajjojo ri-Ṃajeḷ ilo extension ko aer. Matthew 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Kōn rikaki Espina, kwōmaroñ ke tōl kōj wōj ilo finance, ilo ad jar kōn finance. Finance ko an kajjojo baaṃle. Koṃṃool Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn financial Irooj Anij. Koṃṃool Irooj, kōmij jar Irooj kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioom. Ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm ilo financial kein am Irooj Anij. Breakthrough ilo financial kein am kajjojo Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj im kotak Irooj financial in an Maui. Jar kōn 3 million Irooj Anij bwe kwōn kake ilo jabdewōt wāween Irooj Anij, kwōnaaj raise up elōñ top giver Irooj Jisōs. Irooj kōmij jar Irooj im kotak Irooj 30,000 ñan Springdale in, 15,000 ñan Fayetteville Irooj, 50 ñan Enid Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj kōn 50,000 Irooj Jisōs ñan Enid, Oklahoma ilo am juon wōt bōro Irooj Jisōs im kotak financial kein Irooj bwe kwōn kake Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok elōñḷọk ri leḷọk Irooj Jisōs ilo service kein Irooj Anij. Rein rej deḷọñtok ilo service kein Irooj ilo aṃ katakin er Irooj Anij kōn leḷọk Irooj, kwōnaaj uññūr būrueir Irooj Anij. Kōmij jar kōn kake eo aṃ Irooj ñan financial kein an kajjojo extension. Amount kein rej tōmak kaki Irooj Anij bwe ejjeḷọk men epen ñan eok Irooj Anij. Amount kein rej āinwōt juon penny iṃaan mejaṃ Irooj Jisōs, kwōj juon am Anij in kake Irooj. Kōmij jar im ippān doon ilo jibboñōn rainin Irooj im tōmak kōn 30,000 ñan FIC Irooj Jisōs. Irooj bōktok ṃani Irooj Jisōs. Eḷaptata Irooj ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm Irooj Jisōs, kwōnaaj bar lelōñḷọk kōm ilo bar juon level in leḷọk Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en juon iiō iiō in, challenge eok Irooj ilo iiō in Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn financial Irooj Anij. Lewōj financial kein kajjojo an baaṃle kein Irooj Anij. Jipañ kōm Irooj Anij im kake ñan rein otemjej rej aikuj Irooj Jisōs. Mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo iiō in Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo etan Nejiṃ Jisōs. Jar kōn vision, 1200 congregation, 120 disciple. Ñan lo worldwide vision by 2025, Marshallese vision, 500 campus an ri-Ṃajeḷ, 30,000 armej renaaj rom rūkaḷoor, im 700 life group. Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katōk jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Kōrā in Deacon Elijah, kwōmaroñ ke tōl kōj ilo ad jar kōn vision in? As we stretch our hands to the poster ije ṃaan. Come on, jej jar kōn vision in. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñōn in rainin, koṃṃool kōn vision kein kwaar letok ñan ioon rikaki rein jinem im jemem. Koṃṃool kōn 120 Irooj. Jar Irooj kōn kajoor eo aṃ bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij jar kōn 1200 Irooj, bwe ilowaan rikaki rein Irooj eddo kōn vision kein ilo aṃ jutak ilikier Irooj. Kōmij jar kōn kajoor eo aṃ bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. By 2025 Irooj, kōmij jar im kōmij tōmak bwe aet kwō pojak in kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij lewōj Irooj 500 campus Irooj ilo jibboñōn in rainin ilo am itok kajjojo jibboñ otemjej im tōmak kōn naan eo aṃ. Kwōnaaj kadiwōjḷọk kōm Irooj ñan am itok bwe en fulfill aolepen vision kein ruo Irooj ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar Irooj kōn 30,000 ri-jar. Kwōnaaj bōktok er Irooj. Kwōnaaj kobrak aolepen peḷaakin laḷ in, north, south, east im west. Aolepen Ṃajeḷ Island Irooj, kōm naaj wini bwe kōmin tōpar 30,000 in Irooj ilowaan vision in. Ña ij jar ilo jibboñōn in rainin kōn vision kein barāinwōt. Jar kōn rikaki rein Irooj im lewōj er ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool wōt, nōbar eok. Jen jar kōn building project. Sam 127 ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Kōrā in Deacon Belinda, kwōmaroñ ke, ñe ewōr aṃ building kwōj jar kake, or building project? Fayetteville, Tulsa, Marshall. I love that. Thank you, Deacon. Bar wōr ke? Floor an ṃwiin an King Springdale. Roger. Eṃṃan. Kōrā in Deacon, tōl kōj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Kōmij itok Irooj iṃaan mejaṃ Irooj ilo am ettā im lewōj aolep utiej im aiboojoj ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab ioon Kings Irooj Jisōs. Kōmij itok kōn kajjitōk Irooj Anij kōn building project. Kwōj lo būruon rikaki rein Irooj Anij rej jab kōṃṃan bwe Irooj etaer en wōnṃaanḷọk ak rej kōṇaan Irooj Anij bwe Irooj armej ren itok ilo aer anemkwōj iṃaan mejaṃ Irooj Anij ilo building kein Irooj Anij. Kōmij jar Irooj ilo jibboñōn in rainin im kajjitōk Irooj jipañ ilo supply ko Irooj ilo finance ñan kōṃṃani building kein. Kōṃṃan bwe Irooj Kings en own building im ren jab rent Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn building kein me rededeḷọk aṃ kōjeraaṃṃan Kings kaki im kein me kwō pojak in bar kōjeraaṃṃan kōm kaki Anij. Koṃṃool lewōj Irooj Springdale im Tulsa Irooj Anij. Kwōj lo Irooj Anij armej rein ijekein Irooj Jisōs. Kōmij Irooj jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jibboñōn in rainin. Kwōj lo ta kein im kōmij aikuji Anij. Rikaki rein ilo kajjojo extension kein im rej aikuj building Anij. Kwōnaaj Irooj kajutak ijoko me Irooj kwōjeḷā me ej safety Jisōs im enaaj juon jikin eo me enaaj kañōl tok elōñ armej. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs kōn building project kake ilo men otemjej Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, kōmij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs. Amen. Jar kōn Doctor Marco, Pastor Colin, ajri rein lejier, jibwier, staff rein aer, Dallas bwe juon hub, barāinwōt rikaki rein jinen im jemed ilo Marshallese, Pastor Dustin im Pastor Betty, im ajri rein lejier im jibwier, ḷaḷḷap in jemedro, jineidro, im staff in aer, kab rikaki ro ilo kajjojo extension im trip in aerro ñan Ṃajeḷ. Im jerbal kein ilo Ṃajeḷ renaaj kōṃṃani. Kōrā in Deacon Nij Tupina, kwōmaroñ ke itok im tōl kōj, jar kōn rikaki rein jinen im jemed. Stretch your hands to the poster and let's pray for our pastors. Irooj, koṃṃool ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Irooj Anij, kōmij itok im kōttāik būruōm Irooj Anij. Im ajewōj aolepen men in aikuj kein aṃ Irooj Anij, im ajewōj rikaki rein aṃ kajjojo Irooj Anij im rej kea kōn kōm Irooj Anij. Ñe ear jab kea ko aer Irooj Anij, kōm ban kar pād ijin rainin. Irooj Anij, jibboñōn in rainin ij jar im ajewōj Doctor Marco, Pastor Colin Irooj Anij. Jar kōn family in Irooj Anij. Karuj ḷọk erro ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij. Leḷọk kajoor ilo ānbwin, ilo kōḷmānḷọkjeṇ Irooj Anij. Ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon rikaki rein aṃ. Ajewōj president in aṃ, karejeran im aolepen rein ilo family in, ajri rein nejierro barāinwōt. Irooj Anij, ij jar kōn tōl eo aṃ, jar kōn leadership in, jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj Anij, ij jar im ajewōj aolepen pastor im minister rein rej jutak likierro. Irooj Anij, ñan kaḷapḷọk aelōñ, kererekḷọk kingdom eo aṃ Irooj Anij. Irooj Anij, jibboñōn in rainin, koṃṃool kōn rikaki rein aṃ, founder in an eklejia. Koṃṃool bwe jet ro Irooj Anij rej katakin kōm. Jet ro eoktak būrueer, eoktak kōḷmānḷọkjeṇ, ak eḷōmṇak kein aer wōt āinwōt kōm jet ri Ṃajeḷ. Irooj Anij, koṃṃool kōn leadership in an. Bar juon alen Irooj Anij, jar im ajewōj Pastor Tajen, Pastor Pete Irooj Anij, family in Irooj Anij. Irooj Anij, koṃṃool kōn ministry in an ri Ṃajeḷ. Juon eo Irooj Anij im kwaar kāālōt erro. Irooj Anij, jet ro rej kea kōn kōm ri Ṃajeḷ. Irooj Anij, rainin kōmij jet ro Irooj Anij im rej jerbal ñan eok Irooj Anij kōn kea in aerro. Irooj Anij, ij jar im ajewōj ajri rein nejierro barāinwōt, rūtto rein jineerro im jemāerro Irooj Anij. Jar kōn leadership in Irooj Anij. Karuj ḷọk erro Irooj Anij ilo jibboñōn in, ilo aerro rujḷọk, leḷọk kajoor, peran Irooj Anij, jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein aṃ. Irooj Anij, ij jar im ajewōj leadership in, ajewōj aolepen pastor, minister, rikaki rein kajjojo Irooj Anij im rej jutak likierro ilo kōttōpar kein aerro iien otemjej. Im jibboñōn in rainin ij jar kōn trip in aerro. Irooj Anij, bwe kwōn pād ippāerro, jipañ erro ilo jabdewōt wāween, kōjparok eḷaptata. Irooj Anij, kwōj lo būruōm, kwōj lo būruon ri tōl rein, rikaki rein Irooj Anij. Kōmij jar kōn kajoor, peran, laḷe, mālōtlōt barāinwōt Irooj Anij. Irooj Anij, ejjeḷọk aṃ kajoor, ejjeḷọk aṃ maroñ. Irooj Anij, a eñin ej kōṇaan eo aṃ ilo an armej ro aṃ itok im tōmak Irooj Anij im cry out kōn armej, rikaki rein aṃ. Irooj Anij, bar juon alen ajewōj erro, kake ilo jabdewōt wāween, jipañ ilo finance, ilo men otemjej Irooj Anij. Ij ajewōj men otemjej ko ij jab maroñ kōllaajraki, ak kwōj lo būruon kajjojo im lo būruerro. Ajewōj men otemjej ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Amen. Ñe ewōr ministry kwōj serve, itok ñan ijin ṃaan bwe jen jar kake. Parking lot, music, kōrā ilo Fayetteville, kōrā ilo Springdale, greeter, youth, media, ministry ilo Talaja, King's Kids. Okay? Stewardship, security, life group. Jen jar. Irooj, koṃṃool. We lift up all these ministries, Lord. And Lord, we ask that, Lord, you continue to use your leaders, use your assistants. Lord, we ask that, Lord, you guide them, favor the ministry, favor each ministries here, Lord. We ask that, Lord, you be with them. Give us your strength and your knowledge and wisdom. Give us your ideas and plans. And we ask for fulfillment upon these plans and the visions that you have upon them. We pray for Jubuki eṃṃaan, Jubuki kōrā, Jubuki youth, Jubuki kids, Lord. And we pray that, Lord, as these people start coming in, Lord, they'll feel some type of encounter with you, Lord. And Lord, we ask that the Holy Spirit come and encounter with them, Lord. We ask that, Lord, you be with these ministries. Be with them and provide, Lord, financially in every ways, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Hallelujah. Ekwe, ñe ewōr men in aikuj. Ewōr men in aikuj. Tok ñan ijin ṃaan, kōjeañ jibwe pein doon, kajjitōk ippān armej ṇe, to the right, to the left. Ewōr ke rej nañinmej? Anybody know? Deacon in? Rein deacon. Before we pray for our needs, kōjeañ maroñ ke jar ippān armej rein rej nañinmej. Jen jar. Irooj, koṃṃool. By your stripes, Lord, healing will take place. Ij lewōj Deacon Namo, Irooj, kōrā in deacon in, kōrā in deacon. Ij jar bwe Irooj kwōn pād ippāer, Irooj. I pray for your strength upon body. I pray for every word that they're feeling. Lord, I pray for your strength upon it, Lord. I pray for your healing in the name of Jesus. By your stripe, they will be healed, Lord. Lord, kōjparok er, Irooj. Ānbwinnim, Irooj. Im nañinmej kein rej feel it. Lord, I pray for your healing. Lewōj kōrā in rikaki Yota, Irooj. Ilo an kab roñ jān surgery, Lord, I pray that, Lord, you be with her. Lewōj rikaki Jikko im family in an, Irooj. Lewōj aenōṃṃan ñan family in an, Irooj Jesus. Be with them. In Jesus' mighty name, we thank you. Irooj, koṃṃool, lewōj aikuj kein aṃ, Irooj. We thank you for your person on the left. We thank you for the person on the right, Lord. We ask that, Lord, kwōn kake, Irooj, kwōj juon Anij eo, kwōj juon Anij in kake. Kab im kake, Irooj. Koṃṃool kōn armej rein aṃ, koṃṃool kōn ri tōl rein aṃ, koṃṃool kōn Pastor Yoshi, koṃṃool kōn